Jedna łyżeczka sprawi, że sadzonki pomidorów będą silne, zdrowe i dobrze ukorzenione. Będziesz zachwycony. Wiotkie i słabe siewki w końcu rozwiną silny system korzeniowy. Nie będą chorować. Ich łodygi i liście zaczną pięknie rosnąć. Sadzonki pomidorów staną się twoją dumą, a wszystko to dzięki jednemu produktowi. Każdy, kto prowadzi domową rozsadę warzyw, wie, jak wiele warunków trzeba spełnić, aby sadzonki były zdrowe i silne. Odpowiednia temperatura, dużo światła i prawidłowe podlewania. To wszystko zapewniłeś swoim sadzonkom, a wciąż są słabe i nie rosną? Wtedy możesz je zasilić. Ochronisz je przed chorobami grzybowymi, które tak często atakują młode siewki. Nie będą też chorować na tak zwaną czarną nóżkę. Taki środek jest doskonały do ukorzeniania młodych sadzonek. Pobudza je do wzrostu. Aby go przygotować, potrzebujesz odstałej wody albo deszczówki. Taką wodę wlej do naczynia. Ten pojemnik ma pół litra pojemności. Dodaj pół łyżeczki miodu i rozpuść go w wodzie. Na litr wody użyj 1 łyżeczkę miodu. Dodaj pół łyżeczki cynamonu. Cynamon ma właściwości antybakteryjne. Chroni również przed pleśnią i wspomaga ukorzenianie jak miód. Taką mieszanką podlej swoje sadzonki. Będziesz zachwycony efektem. Sadzonki pomidorów będą pięknie rosnąć. Będą silne i zdrowe. Bez tego nawozu nie siej warzyw. Pilnie podaj go roślinom. Zrobisz go z zaledwie 2 składników i genialnie odżywi sadzonki. Dzięki niemu szybciej się ukorzeniają. Rosną mocniejsze i zdrowsze. To całkowicie naturalny, organiczny suplement dla sadzonek. Możesz go używać do sadzonek pomidora, ogórka, papryki, fasoli szparagowej i innych warzyw. Pierwszy składnik to mleko. Do nawozu potrzebujesz 200 ml mleka, najlepiej świeżego. Wlej do naczynia. Mleko zawiera substancje odżywcze, które są dobre dla roślin. Białko, magnez, potas, wapń, witaminy z grupy B, witamina A, witamina D, witamina K i witamina E. Dodaj do niego łyżeczkę sody oczyszczonej. Ma działanie zapobiegające chorobom korzeni, przede wszystkim chroni korzenie sadzonek przed grzybami. W ten sposób wzmacnia system korzeniowy. Następnie weź plastikową strzykawkę bez igły. Nabierz nawóz. Tak, przygotowany suplement nadaje się również do jednorazowego, dolistnego dokarmiania sadzonek pomidora, ogórka i papryki przed sadzeniem ich do gruntu. Dodaj dosłownie kilka mililitrów do sadzonki, która wypuściła już liście. Wystarczy 5 ml nawozu do każdej sadzonki 2 lub 3 razy w miesiącu. Bakterie kwasu mlekowego również pozytywnie wpływają na rośliny. Mleko jest więc nie tylko pokarmem, ale i pełni funkcję ochronną. Wzmacnia odporność i zapobiega rozwojowi chorób, przez które sadzonki marnieją i obumierają. Tak dokarmiane sadzonki wyrosną na mocniejsze. Stosuj ten nawóz przez cały okres kiełkowania rośliny i jej ukorzeniania. Dzięki niemu plony w tym roku będą zdrowsze i silniejsze. Tak wysiane pomidory zagwarantują ci udane zbiory. Wiedząc, kiedy i jak siać pomidory, zgłębisz tajniki ogrodnictwa. Sekret silnych i zdrowych sadzonek to właśnie sposób i czas siania pomidorów. Pomidory sieje się mniej więcej 6 do 8 tygodni przed planowanym sadzeniem do gruntu. Jeżeli uprawiasz pomidory w tunelach, możesz wysiać je wcześniej. Jest jeden warunek. Tunel foliowy musi mieć ogrzewanie. Sama folia nie chroni rozsady pomidorów przed mrozem. Przydaje się wtedy agrowłóknina do okrywania pomidorów, ale ona też przy silniejszych kwietniowych czy majowych przymrozkach może nie uratować sadzonek. Natomiast pomidory gruntowe można siać 15 marca. Ten termin wybierają doświadczeni ogrodnicy. Dlaczego jednak ich rozsada jest zawsze lepsza? Po pierwsze, wysiewają większą ilość najpierw w skrzynkach. Potem przesadzają tylko te najsilniejsze i najzdrowsze sadzonki do kolejnej skrzynki, a dopiero potem do pojedynczych pojemników. Po drugie, ogrodnicy trzymają pojemniki z siewkami i sadzonkami w szklarniach czy pod folią, ale ogrzewaną. Sadzonki mają tam więcej światła niż takie uprawiane w domach na parapetach i mają zapewnioną odpowiednią temperaturę. W dzień powyżej 20 stopni, w nocy trochę poniżej 20 stopni.
Jeżeli nie masz ogrzewanej szklarni ani folii, lepiej siać pomidory pod koniec marca, ponieważ w mieszkaniach tych warunków się nie spełni. Mam na myśli odpowiednią ilość słońca. Zdarza się przecież, że niektórzy działkowicze w swoich mieszkaniach nie mają nawet okna od południa, dlatego ich sadzonki pomidorów są często powyciągane. Tak samo się dzieje, jeśli pomidory wysiejesz za wcześnie. Nawet jeśli masz okna od południa, to mają za mało słońca, bo dni są krótsze, a później za długo są w pojemnikach bez przesadzania. Po 6 czy 8 tygodniach pomidorom zaczyna brakować pokarmu i warunków, więc też się wyciągają. Tak więc już wiesz, że odpowiednia ilość słońca i ciepła są bardzo ważne dla pomidorów. Zapamiętaj więc te 2 terminy siania pomidorów gruntowych. 15 marca, jeśli masz ogrzewane tunele, albo koniec marca, jeśli pomidory sadzić do gruntu. Pomidory do gruntu wysadza się w drugiej połowie maja, po tak zwanej zimnej zośce i zimnych ogrodnikach. Można ryzykować i sadzić pomidory do gruntu wcześniej, ale trzeba się liczyć z tym, że przymrozki mogą zniszczyć sadzonki. Kiedy siać już wiesz. A jak siać pomidory? Możesz je siać od razu do takich pojemników. Wtedy każde nasionko ma odpowiednio dużo miejsca do wzrostu. Możesz też najpierw podkiełkować nasiona, na przykład na ręczniku papierowym, i sadzić już takie, które mają 2 listki. Wtedy wiesz, że nie zmarnujesz miejsca w takim pojemniku na nasionka, które nie wzejdą. Ziemię do siewu można kupić w każdym ogrodniczym sklepie. Natomiast wymieszanie jej z czystym piaskiem przynosi zdaniem wielu ogrodników lepsze efekty. Ziemia do wysiewu powinna być lekko wilgotna i najlepiej ją zraszać wodą z butelki ze sprayem niż podlewać. Podlewana się zbije i będzie twarda. Kiedy nasionka wzejdą i pomidory będą już miały nie tylko pierwsze 2 listki, ale już i liście właściwe, czyli te charakterystyczne z ząbkami, wtedy należy przesadzić je do nowych, większych pojemników czy doniczek. Natomiast przed sadzeniem pomidorów do gruntu należy je hartować. Stopniowo zmniejszać temperaturę i ograniczać podlewanie. Można to robić, wystawiając sadzonki na dzień na zewnątrz, a potem i na noc. Wtedy po wysadzeniu do gruntu nie przeżyją takiego szoku, tylko od razu będą prawidłowo rosnąć. Pamiętaj więc o tych zasadach, a uprawa pomidorów okaże się wyjątkowo łatwa. Do sadzenia czosnku używam gazety. Dzięki temu mam lepsze plony. Kiedy przychodzi pora sadzenia czosnku, zabieram ze sobą na pole gazety. Czosnek rozdrabniam i wrzucam do naczynia z solanką. Solankę do zaprawiania czosnku robię rozpuszczając w wodzie łyżkę soli. 1 łyżka na minimum litr wody wystarczy. Sól sprawi, że czosnek będzie zabezpieczony przed chorobami grzybowymi, ale sól również chroni główki przed śmietką cebulanką. Czosnek niezaprawiony w soli może stać się miejscem składania larw tej muchy. W konsekwencji główki czosnku gniją. Mocz czosnek w wodzie z solą minimum 15 minut. Potem wystarczy go osuszyć i posadzić. Tradycyjnie sadzi się czosnek co 6 do 10 cm. Rzędy powinny mieć odległość między 25 a 30 cm. Jednak tak sadzony czosnek możesz jeszcze lepiej chronić, wykorzystując gazety. Sadzenie czosnku przez gazety to prosty trik, jednak rozkładanie gazet w wietrzny dzień nie jest łatwą rzeczą. Najlepiej więc zwilżyć gazety. Użyj do tego wody, spryskaj gazety lub polej wodą. Możesz też namoczyć je w wiaderku z wodą, zanim je wyłożysz na pole. Gazety są idealne do ściółkowania. Czosnek sadzony przez gazety jest dodatkowo chroniony przed chwastami. Nie rosną wtedy tak szybko. Dzięki temu masz lepsze plony.